السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، وأشهد أن لا إله إلا الله له الملك والحمد وكان الله على كل شيء قديرا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعهم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Hadratul Mukarramin yang sama-sama kita muliakan, kita cintai, para habaib dan para syarifah zurriyat Rasul Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimanapun beliaunya berada, kita doakan semoga Allah panjangkan umur, disihatkan badannya, dimurahkan rezekinya, dikabulkan segala hajat-hajatnya, dan semoga senantiasa menuntun kita untuk mencapai kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan semoga akan dikumpulkan kita semua di dalam surganya bersama Rasulullah berkat para habaib dan para syarifah tersebut. Amin Allahumma amin. Begitu pula para alim ulama yang kita taati, para guru-guru, para ustaz, para tokoh masyarakat, para tetua kampung yang kita hormati, Bapak Ketua RT di lingkungan Majelis Ta'lim At-Taqwim yang kita hormati, Bapak Ibu jamaah Majelis Ta'lim At-Taqwim rahimakumullah. Adapun tema kita pada malam hari ini adalah tentang fadilat menjenguk orang sakit. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udul marida wattaba'ul janazata tuzakkirukumul akhirah. Bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jenguklah oleh kalian akan orang-orang yang sakit, dan antarkanlah jenazah. Niscaya semua itu mengingatkan akan kalian akan akhirat. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada kita sebagai umat Islam untuk kalau ada keluarga kita, teman kita yang sedang sakit, tugas kita adalah menjenguknya. Bukan hanya sekadar menjenguknya, tapi juga mendoakannya dan menanyakan apa yang diderita oleh beliau. Kalau beliau ditakdirkan Allah meninggal dunia, attaba'ul janazah, selesai kita ikut menyalatkan, hendaklah kita ikut juga untuk mengantarkan jenazah beliau sampai ke kuburan. Karena kata Rasulullah, barang siapa menyalatkan orang meninggal dunia dan kemudian ikut mengantarkannya jenazah ke kubur, niscaya dapat 2 qirat. Lalu sahabat bertanya, apa itu 2 qirat? Mun orang ujarang orang Banjar 2 cirat. Mun 2 cirat itu ngarannya banyu. 2 qirat itu artinya sama nilainya dengan 2 biji gunung Uhud pahalanya.
Seandainya diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala pahalanya, niscaya banyak orang umpat menyolatkan, banyak orang ikut mengantar jenazah ke kubur. Tapi oleh karena Allah kadang menampakkan, kadang memperlihatkan besarnya pahala menyolatkan orang meninggal, sehingga ketika ada orang meninggal kita di sini di Samarinda, banyak nang berukuan di luar pada ruangan. Sedikit orang nang umpat menyembahyangkan orang mati, tapi banyak nang pakai sahan tatawaan di luar. Ya Allah. Padahal tugas orang Islam ketika ada orang meninggal, pertama kewajiban fardu kifayah adalah memandikan. Kenapa jadi mayat dimandikan? Karena mayat kada kawa mandi sendiri. Nang kedua, dikafani, dikafankan. Tugas orang Islam fardu kifayah. Amun kada dikafani maka mayat kada bebaju. Tugas yang ketiga adalah ikut mensolatkan, menyembahyangkan. Kenapa jadi disembahyangkan? Karena mayat kada kau lagi sembahyang. Yang terakhir adalah menguburkan. Kalau kada dikubur berbahaya. Nah, ini adalah tugas kita umat Islam. Orang yang hidup terhadap orang yang telah wafat, orang yang telah meninggal dunia. Semua yang disebutkan tadi, mulai menjenguk orang sakit, melaksanakan fardu kifayah, itu semua tuzakkirukumul akhirah, mengingatkan kalian kepada negeri akhirat. Artinya ya bahasa Banjarnya ikam mungkin akan mengalami nasib yang sama kayak itu juga. Beingat teh. Nah, itu hanya mengatakan akan negeri akhirat. Cuman beadab-adab juga mailangi orang garing itu. Beadab, sopan santun. Begitu mailangi, apalagi ke rumah sakit, ada aturannya di situ. Berapa orang aja, paling 2 orang, 3 orang. Ini anak se-RT-an masuk ke dalam ruangan, ribut pulang. Kasihan orang nanggaring, bukan bertambah sehat tapi tambah pusing kepala sidin. Apalagi pemandiran nang kada cocok, kada sesuai. Sekali melihati, pian ini sakitnya sama lawan arwah si anu. Kada lawas lagi mati pian. Mun kayak itu habis sudah, kada bersemangat lagi sidin hidup. Kada bersemangat lagi hidup, kenapa? Didu sama ya, membadakan orang handap umur. Kasihan. Mestinya Assalamualaikum salam. Napa nih pian nih? Sakit anu aja sini. Iya mudahan pian cepat sembuh. Ini penyakitnya ringan aja pian. Kalau memang Allah menghendaki kadang alih kena cepat aja pian insyaallah bang. Padahal dalam hati kita sidini sudah sakarat sudah kelihatan sudah tanda-tanda kematian. Tapi kita support, kita berikan semangat kepada beliau. Qala Utsman radhiyallahu anhu maritu fa'adani Rasulullah, aku garing ni Utsman, lalu kamu menjenguk akan aku li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi mendoakan bismillahirrahmanirrahim, u'izuka billahil ahadis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad min syarri ma tajidu. Ulang-ulangi Rasulullah, nanti diulangi lagi. Lalu wa dakhala Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu wa huwa marid faqal tiba pada satu ketika wa dakhala sallallahu alaihi wasallam, masuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Ali, atas Ali. Kebetulan Ali bin Abi Thalib ketika itu maridun, sedang sakit. Faqal, lalu Nabi mendoakan, Allahumma inni as'aluka ta'jila afiatik aw sabran ala baliyatik aw khurujan minad dunya ila rahmatik fa innaka satu'ta ihdahunna. Intinya adalah mendoakan kepada orang yang sedang sakit. Di dalam kitab Imdad, menpin ada Imdad nang disusun oleh Abah Gunung Sekumpul, itu ada tuntunan, yaitu doa menengok orang sakit yang berbunyi Allahumma rabban nas azhibil ba'sa ishfi antas syafi la shifaa illa shifa'uk
isbi shifaan la yughadiru saqama. Nah, bismillah urqika min kulli syai'in yu'dhika min kulli nafsin aw 'ainin hasid. Bismillah urqika wallahu yashfika u'idzuka bil ahadis samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Syafallahu suqmaka wa ghafara dhanbaka wa 'afaka fi dinika wa jasadika ila muddati ajalik. Allahumma zib anhu ya ma yajidu wa ajirhu bima ibtalaihi ya rabbana ighfir lana khatayana innaka rabbut tayyibin wanil rahmatan min rahmatika wa syifaan min syifaik. Nah, itu doa nang dipanjatkan oleh Rasulullah, tuntunan Rasulullah terhadap orang nang garing, terhadap orang nang sakit. Kalau memang artinya Allah berkenan menyembuhkan, maka disembuhkan oleh Allah. Tapi kalau memang sudah sampai ajalnya, maka wafat dalam keadaan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, aidul maridi yamshi fi makhrafatil jannah hatta yarji'a. Bersabda junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang menjenguk orang sakit itu ya Nabi, yamshi berjalan inya bi makhrafatil jannah, di kebun-kebun surga, sehingga sampai inya kembali. Nah, ini fadilatnya nanti bagi orang yang senang menjenguk orang sakit, kini hanya berjalan-jalan di kebun surga sampai inya bulik, artinya rami di situ. Wa qala sallam iyadatul marid awwala yaumin faridah wa ma ba'daha sunnatun. Bersabda Nabi sallam, iyadatul marid, orang yang menjenguk orang sakit adalah awal-awal hari keparduan baginya, dan barang nang sesudahnya adalah kesunahan baginya. Jadi kalau memang ada orang sakit, kewajiban orang nang sehat untuk menjenguk orang nang sakit, mendoakannya, ya, memberikan support, ya, apalagi bisa menyenangkan hatinya, dibawakan apakah, ya Allah. Tapi kadang-kadang dibawakan buah anggur, buah apa lagi nang nyaman-nyaman dah. Sakalnya nang sehat behimat mahantam, ya Allah. Nang sehat mahantamnya nang garing pahit liur. Nang garing tuh pahit liur kada karuan makan. Nang sehat maka malah anu palajar ulun aja makannya pian kan garing jar. Pintar benar. Wa qala alaihi wasallam la tajibu iyadatul marid illa ba'da salasati ayyam. Ujar Nabi dalam satu hadisnya, tidak wajib menjenguk orang sakit kecuali sesudah 3 hari. Artinya jangan bilanya sudah lewat 3 hari ya pikir-pikir, apalagi 4 makan 4 minum di situ, kasihan nang garing keluarganya. Kada ada kewajiban lagi menjenguk orang sakit kecuali sesudah sampai 3 hari. Keluarga nang jauh, ya kah? Pikir-pikir aja. Membawa baras seorang ada bapak. Ini 4 makan di rumah orang garing, tadi rumah sidin, 4 minum, 4 mandi macam-macam. Sudah sidin sakit, ditambah lagi beban pembayaran listrik mahal misalnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man 'ada maridan salihan kharaja ma'ahu 70 malakan yastaghfiruna lahu wa yakhruju min baitil marid ma'ahu wa yadkhuluna ila baitihi. Ujar Nabi dalam satu hadisnya, barang siapa menjenguk ia akan orang sakit, orang-orang yang saleh, nang garing ini tuan guru, nang garing ini orang saleh, inya menjenguknya. Paguruan misalnya murid mailangi paguruan, gurunya orang saleh, orang alim, niscaya pahalanya keluar bersama orang tersebut 70 malaikat. Apa tugasnya? Yastaghfiruna lahu, memintakan ampun baginya. Wa yakhrujuna, dan keluar mereka itu malaikat min baitil marid, dari rumah orang nang sakit besertanya, bersama orang nang menjenguk tadi. Wa yadkhuluna ila baiti, dan masuk bubuhan malaikat tadi ila baiti, sampai ke rumahnya. Nah, ini fadilat orang nang menjenguk orang sakit, apalagi nang sakit itu adalah orang saleh. Nah, jadi didoakan sidin orang saleh tadi. Nah, ada juga dalam imdad itu mendoakan orang saleh. Nah, sampai minta lawan Tuhan, nas'alullahal azim rabbal arsyil azim ayyashfiya, siapa mina syifaan
عاجلا لا يغادر بعده سقما ولا ألما اللهم أنزل على siapa nang kita syifaan min syifaik fa innahu la syafi' illa anta wa la syifa illa syifa'uk syifa'un min Allah insyaallah Allahumma rzuqhu tulal umur ila fawqa mi'ati sinin. Ya Allah, anugerahkanlah kepada guru ulun siapa bisa panjang umur sampai lebih dari 100 tahun. Li'ilai kalimatiddin, tugas ini adalah untuk menyampaikan agama, meninggikan kalimat agama. Mal ikhlas wasidqi wal yakin, berserta ikhlas, benar dan keyakinan. Fi sihatin kamilah, di dalam kesehatan yang sempurna. Wa afiatin kamilah, dan keafiatan yang sempurna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Minta lawan Tuhan ke itu supaya karena umur sidin masih bermanfaat untuk umat, minta supaya dipanjangkan umur. Cuma ya kalau mun kepanjangan umur kali ya kalau minta ya Allah panjangkan umur ulun sampai manusia yang terakhir mati kali pulang gitu ya kalau mati seorangan kena bebaju seorangan sembahyang seorangan bakubur seorangan banyak ada lagi nang hidupnya. Bapak kadang dari itu. Kehabisan mati, siapa yang mau urus? Hadirin jamaah majlis ta'lim rahimakumullah. Selanjutnya ujar Rasulullah SAW, man 'ada maridan lam yazal fi man 'ada maridan a'idul marid wa qala alaihi salam a'idul maridi yakhudu fi rahmatillahi ta'ala idza jalasa 'indahu an ghamasa fiha. Ujar Rasulullah SAW, orang yang menjenguk orang sakit itu yakhudu, artinya berjalan inya fi rahmatillah, di dalam rahmat Allah Ta'ala. Fa idza jalasa, apabila inya duduk, indahu, nang tukang ilangi tadi duduk, tukang menjenguk tadi duduk, indahu, di sisi orang nang garing, in ghamasa fiha, saya meliputi itu rahmat padanya. Nah, rahmat diliputi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat inya mailangi orang sakit tadi. Nah, ujar Rasulullah, lam yazal fi kharfatil jannah, niscaya senantiasa inya di dalam kebunnya surga Allah, artinya diberikan ketenangan, ketentraman jiwanya, hatinya, berkat inya menjenguk akan orang sakit, dan bukan hanya menjenguk, membawakan sesuatu apapun dan mendoakan kepadanya agar kiranya Allah memberikan kesembuhan kepada orang nang garing tersebut. Qala alaihi salam adamu iyadatil marid asyaddu alaihi min maradihi. Ketidak ya Rasulullah tidak mailangi orang garing nih. Apalagi kada mau sudah mendengar kabarnya asyaddu alaihi, lebih bersangat atasnya, min maradi, daripada sakitnya. Nah, ini ada satu ketika Allah berikan sakit yang melebihi daripada orang tadi. Kenapa sebab? Karena ibaratnya tidak ada belas kasihan, tidak ada apa aja kita iba terhadap orang nang sakit tadi. Wa qala alaihi salam ayadatu wa qanaqatin. Qala salam man tamamil ayadatil marid ay yada'a ahadukum yadu ala wajhihi. Salah satu Rasulullah kesempurnaan mengilangi menjenguk orang sakit bahwa meletakkan ia oleh salah seorang akan tangannya ala wajhi, atas wajah orang nang garing tadi, diletakkan di dahi. Biasanya kan gitu lah. Nah, kita ada meletakkan dahi sini, oh panasnya sini, panas pianina. Au ala yadi, atau atas tangan, faiz alu lalu nya menanyakan kepada nang sakit. Kaifa huwa, apa habar pian? Batakun inya. Wa tamamu tahiyatukum bainakum al musafahah, dan sempurna lagi bahwa kalian menghormati di antara kalian akan bersalaman. Jadi di situ kena barilaan kita lah jar selama hidup, minta hal barilaan, minta ridha kita. Begitu pula lebih lagi orang nang sakit. Ya kalau supaya nanti ketika inya sakaratil maut diberikan keringanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak ada beban lagi, tidak ada tuntutan segala macam. Jadi barilaan kepada orang nang masih hidup tadi. Begitu pula lebih lagi kepada bagi orang nang sakit, supaya inya tadi banyak memohon ampun dan maaf kepada siapapun, baik nang disengaja ataupun nang kada sengaja. Kita kada tahu ngaran lidah nih kan, lidah tak bertulang ya, kalau lidah tak bertulang
Tapi justru lidah nang kada bertulang tadi ketika inya bersuara, ketika inya bependir lisannya tadi lebih tajam daripada pedang. Lidahnya ini memang tak bertulang tapi terkadang lebih tajam daripada pedang. Begitu bersuara apapun bisa terjadi, apalagi di zaman-zaman fitnah, di macam-macami bahasa nang ini di macam-macami lagi, sehingga akhirnya orang terfitnah-fitnah, akhirnya orang berkelahi bebunuhan, ya kan? Nah, oleh karena itu wajar aja ketika ada orang nanggaring mungkin semasa hidupnya pernah dengan lidahnya, dengan anggota tubuhnya menyakiti orang, nah barilaan sampai meninggal dunia, lalu kena ahli warisnya biasa adakan pengumuman, artinya kepada para jamaah seandainya almarhum atau almarhumah siapa abah ulun mama ulun semasa hidupnya ya kah pernah berkata-kata baik sengaja atau tidak yang menyakiti hati bapak ibu sekalian, mohon ampun minta maaf dari dalam pian barataan. Seandainya ya kah ada termakan, terminum, terpakai yang belum jelas kehalalannya, nah saat ini ulun artinya ahli waris mohon ampun minta halam tarida lawan pian barataan. Nah begitu pula ada terkait utang piutang segala macam janji yang belum terpenuhi, artinya supaya berhubungan kepada ahli waris semasa. Jadi sidin anggaplah nang almu kada berhutang lagi, hutang sini ulun nang menanggungnya sebagai ahli waris. Nah itu tugas kita orang nang beriman, orang Islam, bagi orang nang sudah meninggal dunia. Mulai garing kita haragu, kita pelihara sampai beliau meninggal dunia, kita doakan, berdoa kepada Allah agar beliau mendapatkan rahmat dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan itu aja kajian kita pada malam hari ini, yang intinya adalah tugas kita orang Islam yang masih hidup adalah ketika ada mendengar saudara kita, keluarga kita yang sedang sakit, tugas kita menjenguk, mengilanginya dan mendoakannya agar mereka mendapatkan keafiatan, kesembuhan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita semua yang kita lakukan itu tidak adalah tuzakkirkumul maut, mengingatkan kita agar kita ingat lawan mati. Orang kalau ingat lawan mati, jaka ibarat motor, jaka ibarat mobil ada remnya. Tapi kalau orang to kada ingat lawan mati, itu ibarat motor atau mobil kada berem hidup nih. Ranjah terus, hantam terus, nang halal, nang haram, ambil terus, ya kah? Tapi kalau orang itu ingat lawan mati, Allahu Akbar, aku ini bakal mati. Bagaimana pertanggungjawabanku di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Ini yang penting bagi kita. Yang kita garis bawahi adalah mengingatkan kita lawan mati. Nah, ini yang penting. Wallahu a'lam bishawab. Ampun maaf tahal minta ridha. Mudah-mudahan kita mendapatkan keampunan daripada Allah, mendapatkan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Ala hadzini ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi Allahumma fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna wa zidna 'ilma. Allahumma salli 'ayyibana wa 'ayyima mu'allimina wa la tadhhab barakati 'ulum 'anna marwahimin. Allahumma salli 'ayyibana, Allahumma barik lana fi auladina wa dhurriyyatina wa la tudarrifna wa ayyimni ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.